أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Эхаш-Берта юьртахь, Веданан кӀоштахь, тахана 11-чу июлехь, пӀераскан буьйсанна, еарин дийнахь, Мусаев Ӏумарна 40 буьйса даьлча, сагӀа доккхуш долу вовшахтар бу бусалба вежарий. Ӏумар ша дуьнен чохь волчу лелочу хенахь, массарна а вовза а вевзаш, иман, ислам ду а хууш, диканехь, вонехь а долу, массарна дӀа а хӀоьттина, дика хьостур ваша хилла лелла ву и. И хилла герга, и дӀаволлучу дийнахь Дала орцано гайтора вай бусалба вешин Мусаев Ӏумар Исмаил кӀантана. Дала гечдойла, Дала декъала войла. Ша вирзинчу керлачу хӀусаме, иманехь, исламехь, хьоме хьаша хилла оцу эхартахь тӀеоьцийла и. Барт хаттам делахь, барт хаттам байбеш, муьлхха даржехь делахь, муьлхха даржехь совваккхаш, декъала войла и. Тешнийн охӀланна а, цунна тӀедаха дезачу вай Дала къинхетам бойла, Дала гечдойла вай бусалба вешин Ӏумар. Дера нах. Да, да. ХӀу ду, могуш ду? Ӏумар вац? А? Ӏумар вац? Мича? Хункин ва, бажо. Вац. А, вара, вара. Дина вара, сан гири хаза вара. Уьш хьалхе дуьйна хилла, суда вукху волуш, тӀехьо бен ца вена. Дина вара, сан гири. Да, аш дина, да. Йиса соьга. 2 сахьта, 8 сахьта яккхий ши. Яккхий. Гирс бухун долу. ТӀаккха 18 сахьта. Вац. Ӏумар долу.